Bike se start wngliya ekdom. Sida tak dagra nang tongkha. Borok saimaya do, bongo tang dagra na. Tong, tong, tong. Dagra ek pa tam khilinga tongsa. Kai hambono tak tei wisa prank khainai. Acha. Nini cream se mamuliya ble. Naisukha ekdom. Aswk naikha, aswk naikha, ma 10 ta dogan naikha ekdom kwrwi. Paithak na. So hey guys, welcome back to new video. So guys, tini hinkhe college no hoite se vlog start. Nokno hoite vlog start khai maliya, tangwi hinkhe chini para rogo current kwrwi. Je miya horni theke current thangmani, current kwrwi ekdom mobile switch off wngwi thang paikha ani, hinkhe college o phai charge rwphaikha. Mane college o bo current kwrwi, ang boro charge rwkha norokno sawani tabuk. College o bahai khe charge ma rwkha sabai oro UPS rongjak kwbangma, hinkhe oro duita jaga rikha, hinkhe duita o 50% kakha do, hinkhe tarpore ang je achukmani jaga computer o, oro hinkhe UPS charge tongo do, hinkhe oro rikha hinkhe full wngkha, takhai to current phaikha. Hinkhe tai rok khaito jotono thangbaikha nogo, suti sing tongkha hinkhe ba. Buini hinkhe tini jotono school rok, college rok bondo se, chini hinkhe bondo ya, tangwi hinkhe chini mo ni board no alada bwla, hinkhe chini mo direct Delhi ni hoite se chini mo college chalokjago Tripura ni hoite ya, hinkhe Tripura ni je state government borok sudu oroni je employee rokno rang simi si rio. Chalokjakma khe Delhi ni hoite chalokjago chini mo. Tei amoni bagwi chini mo khe buini bondo phano bondo kwrwi ta. Hinkhe teisa o week o bo ang college rogo phaijak ya mamang. Uskango je budbar o phaima se, hinkhe tarpore phaijak ya mang se, hinkhe miya bo watwi sapung phainai phaimaliya hinkhe. Hinkhe chini mo to weekly o minimum no 80% present nango, hinkhe amoni bagwi tini sele tongtwi phano ma phaikha, hinkhe phaimani kam bo rikha, mobile bo charge rikha, vlog bo khaikha, omo hai ta. Hinkhe tai rok jotono thangbaikha, shooting wngkha bwla, hinkhe ang khe ma thang yang tongkha, mo computer off khlaimani update choli tongkha, hinkhe tabuk mo update choli tongphuru off khaikha hinkhe moroni operating system thangwi painai, crash wngwi, hinkhe amoni bagwi naisingwi ma tongkha, tai 15 minutes rok naisingna nangani omo shutdown wngnani, hinkhe omo naisingwi thangwi nogo. PC off se wngliya, pura update wngna lesugo lesugo tak se 30% siko, thasingo mo emni ang shutdown ya do, hinkhe oro tongnai rok dol rok borok thasingo update to shutdown rogo rikhna, hinkhe update choli tongkha na, update complete se wngliya, 30% siko, tai 10 minutes rok hai naising tongna nangani tini. Computer shutdown wngkha, hinkhe tabuk hinkhe nogo thangsinai. College rogo bo kebo phano kwrwi kha, jotono thangbaikha. Haiphano tini borok kom no college o, baksa bondo rokni phai rok tongbaikha. Aboni bagwi borok kom, tei Saturday bwla tini, aboni bagwi borok kom ta. Tabuk hinkhe thangsinai nogo, tabuk hinkhe bike parking khaima jaga sokphaikha. Tabuk hinkhe Telamura o sokphaijak, oro kisa hampuni bagwi bithi kisa paigwna kho, bini mwkhango pimple rok wngjagwi tongo bo, hinkhe amoni bagwi kisa cream paithakna. O doctor dogano, hinkhe norokno phunukgana keboni face pimple gwnang rok, hinkhe norok bo amono use khainai mano. Onek dogan ma naikha, prai soi satta dogano ma naikhana, tarpore se mansio tak se eko. Norokno bo phunukgana o bithini mung. Hinkhe eko o bithini mung. Je face pimple gwnang rok norok bo amono phulnai mano, 25 taka samoni dam, mane dam kom. Hinkhe tabuk hinkhe thangsinai, norok bai direct nogo sogwi malaisinai. So finally tabuk hinkhe nok gana sokphaikha, hinkhe norok tinini title o nugwi mankhana prank. Hampuno prank khlaina hinwi, hinkhe tabuk hinkhe ang nok gana sokphaijak do, hinkhe borokno ani bike mane start naliya hinwi sanai ta, hinkhe borokno dagar rinani ekdom thokiwi do. Mane borokno saya ta, borokno ekdom dagar rigwna kho. Hinkhe ang tabuk bom hai khe khaina norokno phunukgana. Mane bike khe chabi on khaijak do, hinkhe mo o je switch ni wngkha off khaiwi ang eko omo hai khe selwi phunuknai tei wngya hinwi. Hinkhe borokno bisas charwnani ta jeska phano dagar rinani. Acha. Hinkhe ang borokno phone khai sahorjak, hinkhe borok tak phai tongna. Hinkhe borokno tak phaikhe to ekdom dagar rinani do. Eko hampu bai kiting phai tonglaikha do. Hinkhe borok hai kubui kubui no hwn phailaigwna borok hai. Borok phai tonglaio. Bike se start wngliya ekdom. Sida tak dagra nang tongkha. Bike khe jani nari ko sel se wngliya hin. Tang jana. Ta maya tong sai ko nor kiting kini dagar, kiting dagar do no kini khe dagar di. Nari sel se wngliya ekdom. Hei helmet twi kiting nw khai. Ang yang bwskang twi ano. Tongore ang yang handle rom gana kho. Borok saimaya do, bongo tang dagar na. Ei asomsa oro nogo phai wngri phaio. Hindu dagar de ma. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Dagar dore. Kiching dagar phaide hai. Tong, tong, tong. Dagar rek pa tam khilinga tongsa. Dagar rek tong rek. Bwrwi khe tam nung tha sai maliya. Ekdom achomsa oro phai start sengkhiya. Dagar rek jorek. Dagar rek. Dagar rek. Dagar rek. Ma. Mai mwsa je hwnkhe amo hino rwngma sasio. Acha. Mo prank si khai prank. क्या बोला तूने? No, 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 no. Prank si khayo, ai kite no na hain thok thok yo. Bai kaham se. Ai borok bar. Ja kubui kubui hin tong borok. Borok ja kubui hin tong lai na re. Ja to dagari ton ton ja khang bai. Yo bongno ta bisi dagari liya borok leng ja kha. Kiteng. Bo te kubui hin tong kiting khai. So finally tabuk khe nogo sok paikha, khe hamborno thai tei waisa prank khainai. Acha. Norok no thai nukha bini je face ni pimple ni cream je paimani, amono mamuli yan sanai do. Mane onek kwbangma dokan naikha mamuli yan sanai. Khe ta khambo phai tong do. Nini cream se mamuli ya ble. Naisukha ekdom. Aswk naikha, aswk naikha, ma 10 ta dokan naikha ekdom kwrwi. Maya kubui no kwrwi mang sin sao amo oro kwrwi hin sa. Kubui no. Maya kubui no. Nari kubui no do. Eko ma khani da. Ehe. Nani giri. Nani giri moda. Hwnkhe je mwkhango pimple wngjaknai rok norok mo bithi no phunuk nai mano mo cream no, hwnkhe moni dam kom si 25 taka norok theng sakha na, hwnkhe omo doctor joto dokan to maya ang ma naituk tini soita dokan o ma naituk khna ulo se mansi o, hwnkhe joto dokan maya phano wngwi mano mo belai bithi kaham, hwnkhe je mwkhango bothrai rok phaijaknai rok norok phulwi nai mano to omo. Chini oro tattoo bwsa. Chini oro swi bwsa kwbangma pura so soita omo charta tai mangnwi biyang thangma khe naigwna. Morok je peret morok mo swi bwsa rok horo langsi punglai morok langsi. Hwnkhe bini bumani dud kom bagwi ekdom chikon chikon wng tongma kha. Chikon chikon. Tetu tetu. E chikon chikon hai wng tongma kha. Bumani dud asa hamtai ebla. Kamoni bagwi chikon chikon wng tongma kha. Tei mangnwi phunukha nokno. Turi, tei mangnwi turi. Iko kwchak hai mangno tinta, hwnkhe kosom hai mang phuti phatak mang tinta. Naithok mama ekdom. Swi bwsa hwnkhe ang chwngkhe hamjago tetu. Chwng masa bar narwkya, hwnkhe tei pasta jono buino rihornai. Moro chwla, chwla maktham, bwrwi maktham hari. Tei chikon chikon tongma khe bumani dud asa hamtaiya bagwi. Mai kisa kisa bara swlaiya kho borok. Mai rok se kaham khe chaya kho. Nwng swi bwsa twrang da phuti, nwng swi bwsa twrang da? Twrango? Hwnkhe norok tini ni prank video bahai wngjakha, norok kisa comment rok khai sabai di, omo hai tei video nangkha hwnkhe norok comment khai sadi, teibo norok bagwi tunai. Hwnkhe I hope norok tini vlog o naithok jakhana, hwnkhe vlog o naithok jagwi tongkha hwnkhe like rwna ta pokdi, hwnkhe tabukbo subscribe khlaiwi video no nai tongkha please. Tola o kwchak subscribe button tongo, aro click khardi, free no, nong bagwi free, ani bagwi hinkhe onek helpful amo. Hinkhe norok subscribe khlaina di, tei bell icon o all click khlaina di, ang kwtal kwtal video upload khaikhe norok jotono chwng notification manani bagwi. Tei tini vlog omswk wngnai, haino haino norok next vlog o dotino malainai. Bye.